Цӕрӕнбонты дӕхи къуыммӕ фӕбӕлл ӕмӕ дӕ закъонхалджытӕ сӕхӕдӕг къуыммӕ батӕрӕд. Ахӕм цаутӕ сарӕх сты. Йӕхи пъланмӕ гӕсгӕ кӕнӕ асламдӕрӕй фатер балхӕнын кӕй фӕнды, уый йӕ ныфс бадары алыхуызон аразӕг компанитыл. Фӕлӕ цы тас хӕссынц ӕмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕ дӕ фӕрӕзтӕ бавӕргӕйӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Фондз адӕймагӕн 12 квадратон метры. Кортиаты бинонтӕ ӕмдзӕрӕн ахӕм уавӕрты цӕрынц. Бирӕ азты фатер балхӕнынӕн ӕхца ӕмбырд кӕнынц. Растдӕр зӕгъгӕ, ӕмбырд кодтой, цалынмӕ арӕзтадон компанийыл нӕ баууӕндыдысты ӕмӕ сын се хца сӕ фыццаг не скодтой, уӕдмӕ. Хца нын бантысти ӕрӕмбырд кӕнын, фӕлӕ хӕдзар та нӕ бантысти. Зындзинӕдтӕ алцӕмидӕг дӕр ир сывӕллӕттӕ иу къомнӕт ахуыр кӕнынц. Ир сӕ кӕцы цы хъуамӕ сахуыр уа? Изӕры дӕр куы рбацӕуой, уӕд та цалынмӕ хӕрды кой бакӕнӕм, улӕфгӕ та кӕд? О, кӕд нӕм ир нӕ хицауад ӕркӕсиккой, хӕй ныфс нӕй. 18-ӕм микрорайоны хӕдзар амадтой 170 фатерӕн. Цӕрӕнбынат балхӕнын кӕй фӕндыд, уыдонӕй ӕхца рагацау сӕмбырд кодтой. Раст зӕгъгӕйӕ, бӕстыхай аразын дӕр райдыдтой. Компани «Тулуза Интерсервис»-ӕн афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгмӕ бантыст хӕдзары цӕджындзтӕ ӕмӕ йӕ фидар хӕйттӕ саразын. Фӕлӕ уыдон дӕр ӕрдӕгмӕ. Фӕстӕдӕр компани фӕкъуывит ис, адӕмы хца ӕрбасатар фесты. У людей по 7 миллионов вложено в трехкомнатные квартиры. У меня дочка сдала материнский капитал туда. И еще мы добавили, вот однокомнатная, вот она ждет. У нее нету своей квартиры. Трое детей. Хъуыддаг афтӕ ныууадзыныл адӕм разы не сты. Цалдӕр хатты митингтӕ дӕр сарӕзтой. Сӕ курдиӕттӕ лӕвӕрдтой алыхуызон министрадтӕм ӕмӕ ведомствотӕм. Дыууӕ къуырийы размӕ та зындгонд адӕмимӕ рекламон фӕйнӕджытыл баныхӕстой агитацион ныв, баххуыс нын кӕнут, зӕгъгӕ, ныхӕстимӕ. Сайд адӕм ӕппӕты фыццаг хъуамӕ сӕ курдиӕттӕ реестрмӕ бадӕттой, уымӕн ӕмӕ мах сайд адӕмӕй се ппӕты нӕ зонӕм. Стӕй нӕ хъӕуы, хӕдзар кӕронмӕ самайынӕн цас нӕ фаг кӕны, уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй сметӕ саразын. Иртасӕн куыстытӕ дӕр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ скӕной. Сайд адӕмы фӕнды ног аразӕг компани ссарын, домынц сӕхицӕн лӕвар фатертӕ. Не хцайӕ, дам, ӕнӕуый дӕр ӕнӕхай фестӕм, зӕгъгӕ. Республикӕйы ӕмӕ архитектурӕйы арӕзтады министрады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй фарста ахӕм хуызы алыг кӕнӕн дӕр ис. Фӕлӕ сайд адӕмы бахъӕудзӕн бирӕ гӕххӕттытӕ ссарын ӕмӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый фӕстӕ министрады эксперттӕ бацархайдзысты цыбыр рӕстӕгмӕ ног арӕзтадон компани ссарыныл. Цӕттӕгӕнӕн куыст та адӕмы ныр райдайын хъӕуы. Пелиты Сабина, Ангелина Васильева, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.